Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Hatamu do rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani dalanku. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa na itanda hanami ibagas Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami. Puji-pujian pakon tarima kasih ma talup sombahkonon nami hu Bamu. Halani parmudu-mudu, iramoti, janah ipasu-pasu Ham do goluh nami. TonduyMu ma marhorja ibagas uhur nami, ase lambin ipataridahkon hanami hasadaon na botul i tongah-tongah ni kuriaMu, domu hubani hasangapon ni goranMu. Amen. Huria ni Tuhanta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya, nomor 402, ayat 1 das hubani 2. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani Psalmen 150 ayat 1 das hubani 6. Na marparingkop. Puji-pujian bani Jahowa marhitei parugas na laingan. Haleluya! Puji ma Naibata bani iananni na mapansing. Puji ma Ia ibagas hajang-kajang na hagogohonni. Puji nasiam ma Ia, halani pambahenanni na banggal in. Puji ma Ia, halani hagogohonni na tarlobih in. Puji nasiam ma Ia marhasoman sora ni tarompet. Puji ma Ia marhasoman arbab pakon husapi. Puji ma Ia marhasoman tambur pakon tortor. Puji ma Ia marhasoman sarunei pakon sordam. Puji ma Ia marhasoman ogung na marolob. Puji ma Ia marhitei ogung na marliting. Sagala na marhosah, sai puji ma Jahowa. Haleluya. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Sebelum manangar ambilan na laho ipadas Bapa Pandeta, puji hita lobei Tuhanta, marhitei doding Haleluya 451, ayat 1 pakon 3. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Naibata Jahowa, Bapa nami na i surga, kami imani, kami percaya, kekuatan serta penghiburan itu bersumber dari Tuhan. Halani ai pitah hu Bamu do hanami marondos, ase bobai Ham haganup pardalanan ni goluh nami, i tongah-tongah ni dinamika-dinamika yang sering tidak membahagiakan, tapi marhasomankon Ham, penyertaan Tuhan, ai do na gabe kekuatan, ai do na gabe hagogohon bannami, ase paruhuri Ham hanami bani na manjalohon hataMu. Amen. Hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus, ambilan na ondos banta bani partonggoanta saborngin on, ai ma na humbani buku Pangungkapon, bindu 15, mamungkah humbani ayat 1, das hubani ayat 4, sonon ma ihatahon hubanta. doding ni sagala na dob monang i nagori atas. Dob ai huidah ma sada tanda na legan i nagori atas, banggal anjaha halongangan. Pitu malekat manjolom pitu sitaronon na parpudi, ai marhiteihon ni ai ma marpunsa ringis ni Naibata. Jadi huidah ma na songon laut kasa marsaor apuy, anjaha i topi ni laut kasa ai jongjong do sagala na dob monang, mangimbang binatang ai, ampa gana-ganani, ampa bilangan ni goranni, manjolom hu sapi ni Naibata. Anjaha idodingkon sidea ma doding ni si Musa, juak-juak ni Naibata, pakon doding ni Anak ni Biri-biri in, nini: Banggal anjaha halongangan do sagala horjamu, Ham Tuhan Naibata, sigomgom haganup, pintor anjaha sintong do sagala dalanmu, Ham Raja ni sagala bangsa. Ise ma na so mangkabiari Ham, ale Tuhan, janah na so pasangapkon goranmu? Ai Ham do hansa na pansing, anjaha sagala bangsa roh ma marsombah hu Bamu, ai domma talar panguhummu na pintor in. Amen. Sonai ma dasni, tarima kasih ma hubanta haganupan. Syalom ma hubani hita haganupan, bapa, inang na maposo, terkhusus anak-anak kami sekolah minggu. Syalom untuk kita semua. Baik, hita haganup na hinarga ni Tuhanta Jesus. Ketika kita mau jujur mengatakan i tongah-tongah ni kehidupanta on, tidak ada satu orang pun yang siap mengatakan untuk menderita. Semua orang pasti marpala-pala. Bagaimana supaya penderitaan itu terhindar humbani hita bani goluh on? Walaupun bani kenyataanni, penderitaan itu tidak akan pernah bisa kita elakkan, karena sering sekali bahwa penderitaan itu muncul secara tiba-tiba, muncul tak diduga-duga, roh songon panangko borngin. Itu yang sering terjadi. Halani ai hubani hita haganup, bapa inang, ketika sitaronon itu memang tidak bisa dihindari, maka adong dua sikap, atap pe adong dua tipe ni hita jolma on, ada dua tipe bani na mandompakkon penderitaan on. Tipe na pertama, ai ma tipe genteng, bukan ganteng ya, tipe genteng. Apa itu tipe genteng? Tipe genteng itu adalah orang yang mudah patah hati. Bagaikan genteng, ketika dia jatuh, dia akan pecah, dia akan retak, dia akan hancur. Apalagi dia dijatuhkan, maka semakin hancur, semakin leburlah dia. Artinya, ini adalah gambaran orang yang tidak kuat, yang tidak mampu untuk melawan penderitaan, ataupun bani bahasa na legan, orang yang sering dikalahkan oleh penderitaan, orang yang sering memang tidak kuat untuk menghadapi penderitaan, halani tipe genteng yang seperti itulah gayanya. Yang kedua, hubani hita haganupan, ada namanya tipe bola. Tipe bola itu adalah mau mengatakan mampu mengubah penderitaan menjadi suatu keberhasilan. Bagaikan bola, semakin tinggi dia ditekan, maka semakin tinggi dia melejit. Semakin tinggi dia tertekan, semakin tinggi lompatannya. Artinya, sonai ma homa ni sikap ni bani hita na mandompakkon bani kehidupan on, semakin buei paruntolon, semakin banyak penderitaan, doa kita semakin kokoh, pangindoanta hubani Tuhan semakin ipatugah kita. Artinya, penderitaan itu tidak menjadikan kita menghindar hubani Tuhan. Songon dodingta bani Kidung Jemaat 408, suka duka dipakai-Nya untuk memperkuat imanku. Jadi penderitaan bukan sesuatu yang harus ditakuti. Penderitaan bukan sesuatu yang harus dihindari. Dan itu sudah dialami oleh para martir-martir yang terdahulu. Dan itu sudah dialami oleh para rasul-rasul yang terdahulu. rela menderita, rela disiksa. Dan itu salah satu yang dialami oleh Johannes Rasul ketika dia terbuang di Pulau Patmos. Ketika dia dianiaya, dia tidak diizinkan untuk memberitakan firman. Ai ma na ialami ni si Johannes bani panorang na tarbuang ia i Pulau Patmos. Sanggah tarbuang ia Pulau Patmos, inilah yang diberikan Tuhan, yang diungkapkan, diwahyukan kepada Yohanes, bahwa bagaimana sesungguhnya sebagai seorang rasul yang harus menderita, artinya dari segi martir. Maka pertanyaan dan perenungan bagi kita, apa rahasianya kenapa para martir mau dan bertahan walaupun ada penderitaan? Tontu sekaligus homa ni age hubanta, ham bapa, ham inang, walaupun begitu juga dengan na maposo. Ketika kita sudah menang dan berhasil ketika melawan penderitaan sadokah on, apa yang menjadi rahasianya? Apakah ada kode etik rahasia na sipake hita sadokah ni on? Baik, ketika kita melihat apa yang dialami oleh rasul-rasul yang mengalami martir pada waktu itu, na parlobei diidah hita, penglihatan Naibata ridahkon hubani Johannes, ai ma songon na isobut bani ayat na parlobei. Ini penglihatan na pertama. Pitu malekat manjolom pitu sitaronon na parpudi, ai marhiteihon ni ai ma marpunsa ringis ni Naibata. Tujuh malaikat itu adalah kepada tujuh jemaat mula-mula yang menderita pada waktu itu. Tapi ketujuh jemaat yang menderita, rupa-rupanya ada tujuh malaikatnya. Artinya hubani hita ganup bapa inang, setiap orang yang mengalami penderitaan, Tuhan tidak meninggalkan, tapi Tuhan sesungguhnya mengutus malaikat-malaikat mangkasomani ham, mangkasomani au, mangkasomani hita haganupan. Jadi Tuhan tidak akan membiarkan. Dan itu juga menjadi kekuatan para martir, bahwa penglihatan yang dilihat oleh Yohanes bukan hanya sekedar penglihatan dari segi iman, tapi itu dia alami, itu dia rasakan. Sehingga kalaupun penderitaan, ia lang manosal dan ia tidak memberontak, tapi dia tetap setia. Na paduahon. Na paduahon songon na isobut bani ambilanta on, jongjong ma sagala na dob monang ai. Ididah hita bani ambilanta on bani ayat 2. Jongjong ma sagala na dob monang ai i topi ni laut kasa. Anjaha i topi ni laut kasa jongjong ma sagala na dob monang ai. I topi ni laut kasa itu adalah menggambarkan Firdaus, surga hasonangan. Artinya, orang yang menang itulah yang berhasil memasuki pintu surga. Janah anggo isobut jongjong dalam kategori bahwa hajongjongon ni sidea pataridahkon tanda kesuksesan, tanda keberhasilan, artinya penderitaan itu tidak berarti apa-apa. Penderitaan itu akan dikalahkan. Karena apa? Ada pendamping malaikat-malaikat surga. Janah na patoluhon, na patoluhon isobut do homa, mandoding ma sidea doding ni si Musa pakon doding ni Anak ni Biri-biri in. Bani ayat 3, idodingkon sidea ma doding ni si Musa, juak-juak ni Naibata, pakon doding ni Anak ni Biri-biri. Aha doding ni si Musa na idodingkon sidea bani panorang ai? Doding ni si Musa na isobut ijon ai ma songon na isobut bani buku 2 Musa 15. Ataupun diulangi kembali, 2 Musa bani buku 5 Musa, Ulangan 32. Ai ma na mandoding sidea dobkonsi lopus ai ma Laut Teberau. Sebelum mereka lopus, mereka dikejar-kejar musuh. Ketika mereka mentok menghadapi Laut Teberau, mereka sudah angkat tangan dan menyerah, mereka akan mati. Tapi ketika Tuhan mengatakan, "Antukkon ma tungkotmin," hanya dengan satu tongkat, maka lautnya terbelah dan mereka marodor na porsaya ganupan, maka mereka lewat. Dan sesudah mereka lewat, on ma na idodingkon sidea. Artinya, kejaran bangsa Palestin itu rupa-rupanya menjadikan mereka hanyut. Kejaran daripada musuh-musuh itu menjadikan mereka mati. Artini na isobut hita haganup bapa inang, ulang halani lang tarrajai hita dirinta, ulang halani adong sibolis, ulang halani adong pusok ni uhur, gabe mandao hita hun lobei-lobei ni Naibata. Sonai homa na isobut ijon doding ni Anak ni Biri-biri. Artinya, ketika idodingkon ai ma para pengikut-pengikut Yesus, para rasul-rasul, anggo dodingta, domma talu hamatean ibaen Tuhan Jesus in, haleluya, haleluya. Itu doding Anak Domba. Nah, on ma na ihatahon bahwa itu adalah warisan-warisan para pemenang. Jadi na ididah hita on bahwa aha na ialami ni si Johannes sesuatu yang mau menguatkan iman kita hubani hita ganup bapa inang, bahwa doding ni malaikat songon na isobut hita nongkan ai, rupa-rupanya itu bukan untuk malaikat tapi untuk hita. Halani ai ijon ma boi jumpah kita, anggo sonai aha do rahasiani? Kenapa para rasul-rasul bisa kuat? Mase boi sidea margogoh? Rahasianya hanya sederhana, karena pernyataan Kristus yang telah menang itu sendiri. Pangkasomanion, panramotion, panggomgomion. Jadi, bahasa on i ulak-ulak kita, na sihol mangkatahon, lambin borat sitarononta, lambin gogoh do kuasa ni Tuhan mangkasomani hita. Tapi karena kita adalah orang berdosa, karena kita adalah orang terbatas, karena kita juga adalah orang yang sangat lemah, maka terkadang pangurupion ai lang sai bermakna. Sarupa songon sanggah hita boritan, age ma enak sipanganon, sarupa sanggah hita mungkin sanggah pilek sekalipun, walaupun makanan apa yang nyatanya sangat-sangat enak, tapi mapait ganup bani dilah. Maka persoalannya, apakah makanan itu yang tidak enak atau dilah kita yang perlu, artinya tubuh kita yang perlu direparasi? Maka on ma na ipasingat hubani hita haganup bapa inang, biarlah dengan berbagai kesulitan na ialami hita, pasti akan berbahagia ujungni. On ma na ginoran minggunta on, artini na ginoran minggunta Minggu Kantate, mandoding marolob-olob, artini segala dinamika, segala irama gelombang kehidupan ini maningon idodingkon hita sanggah marpusok ni uhur, dodingkon hita ma doding pusok ni uhur, sanggah marmalas ni uhur, dodingkon ma malas ni uhur. Jadi lang dong na ganggang darngos, janah i lobih ni ai, dan itu semua yang dirangkum dengan na ginoran doding haporsayaon. Halani ai hubani hita haganupan bapa inang, bahwa kedatangan Kristus yang kedua kali ai ma sasintongni rahasia dan kata kunci yang mau diungkapkan oleh Johannes. Rupa-rupanya, sadokah kita i tanoh on, selama kita mengarungi perjalanan kehidupan ini, Tuhan boleh izinkan, Tuhan paturutkon hita mengalami haganupan dinamika kehidupan on. Tapi dingat hita bapa inang, pada akhirnya Tuhan akan mengangkat dan Tuhan akan memenangkan kita. Halani ai sonaha ai ase boi hita monang, totap ma jolom hita, songon na isobut bani ambilanta on. Jolom bani malaikat, artini iman yang kita percaya itu jangan sempat terabaikan. Karena dengan kekuatan itulah kita sesungguhnya akan dimenangkan. Amin. Martonggo hita. Tarima kasih ma tongon haporsayaon nami hu Bamu Tuhan, bahwa bangunan iman kami boleh tetap berdiri teguh, walaupun banyak pergumulan, walaupun banyak persoalan, walaupun banyak masalah, tapi Tuhan senantiasa menuntun kami bagaikan anak domba yang boleh menyanyikan nyanyian pujian, halani ipamonang Ham do hape ujungni. Sonai ma homa ni harapan nami, haganup kuria-Mu i tongah-tongah ni bagei-bagei ni na masa on. Paruhuri janah kasomani Ham hanami, ulang hanami gabe tarbador halani hahurangan nami, ulang hanami tarbador halani galek ni haporsayaon nami. Tapi biarlah ganup bei do hanami on, setiap orang, setiap keluarga ada salibnya, setiap keluarga ada sitarononnya. Tapi bani panorang on manrogop hanami roh hu lobei-lobei-Mu, biarlah dengan sitaronon kami semakin mengenal dan melihat Tuhan, bahwa Tuhan yang senantiasa pendamping i tongah-tongah ni kehidupan nami on, ase mampu hanami markantate, ase mampu hanami mandoding ibagas haganupan kuasa ronsi holong-Mu. Tarpuji ma Ham Tuhan, ondos hu Bamu ma haganup kuria-Mu i tongah-tongah ni bagei ni persoalan. Na ibagas sitaronon, tarlobih hasoman nami lambin buei do na terpapar pandemi Covid on. Biarlah dengan urapan kudus-Mu, Tuhan yang memenangkan, Tuhan yang menguatkan. Sonai homa hasoman nami orang tua nami na ibagas perawatan ope. Orang tua nami Sintua J.P. Damanik, Sintua J. Sinaga, Ompung Samuel, Ompung Jona Raboru, Ompung Deden. Biarlah dengan kekuatan na marsumber humbamu akan menjadi kekuatan bani sidea, na manjolom malaikat ase ulang mandolei bani haganupan pardalanan ni goluh on. Tarpuji ma Ham Tuhan, bani haganupan tonggo pangindoan nami, tangihon janah bolosi Ham, domu hubani harosuhmu, ase lambin marsangap ma Ham marhitei goluh nami. Amen. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya 409, ayat 1 pakon ni 4, janah sanggah mandodinghon hita, Patupu hita ma galanganta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, panompa janah harohan ni haganup. Tarima kasih ma bani panumpakionmu hubannami, das hubani panorang on. Sonari ipatupu hanami do galangannami hu Bamu, na gabe hataridahan ni tarima kasihnami Bamu. Sai jalo anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pararatkon harajaonmu i dunia on. Sai paingat Ham ma hanami bani tanggung jawabnami, tarlobih i kuriamu, na gabe hasaksian ni haporsayaonnami hu Bamu. Ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma galangan ampa tonggonami on. Amen. Riap ma hita martonggo marhiteihon ni tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Shalom ma banta ganupan. Shalom, selamat memasuki Minggu Kantate ma hubanta. Horas ma banta haganupan.